hem de ilk andan itibaren. Keşfedecek çok yer. Yaşanacak birçok anı, kutlanacak ne çok şey var. Herkes için sağlık. Haberat izleyicileri, Herkes için Sağlık programında bu hafta sizlerle tekrar beraberiz. Bu hafta yine sizler için çok faydalı olacağını düşündüğümüz çok önemli konuları, biraz belki sizler için biraz daha farkındalık yaratmak için işin uzmanı hekim arkadaşlarımızla beraber yine karşınızdayız. Bu hafta neyi konuşacağız? Bu hafta sizlerle horlama ve uyku apnesini konuşacağız. Bu konuşacak olduğumuz hekim arkadaşımız yine bizim hastanemizden doçent doktor Senem Çengel Kurnaz. Kendisi kulak burun boğaz hastalıkları ve aynı zamanda baş boyun cerrahisi uzmanı. Sevgili Senemciğim, hoş geldin programımıza. Hoş bulduk. Tekrar sizlerle burada olmak çok güzel. Yine çok seyircilere yararı olacağını düşündüğüm ve yine oldukça popüler olan bir konudan bahsetmek istiyoruz bugün burada. Böyle tanısından, etkisine, tedavisine, komplikasyonlarına kadar her şeyi konuşacağız. Hatta belki de uzun zamandan beri hiç konuşulmayan bir konuydu Senem. Sizin de son zamanlarda zaten çok üzerine düştüğünüz bir konu. Hepimizin uykuyla ilgili, uyku kalitemizin düşmesiyle ilgili sorunları gün içerisinde yaşıyoruz. Yorgunluk olarak yaşıyoruz. Aynen. Gün içerisindeki belki düşünceyle ilgili, belki depresyonumuzun bile altında bu uykuyla ilgili problemlerimiz var. Şimdi biz çoğu insan gece horladığını kabul etmez. En büyük sıkıntı belki oradan başlıyor. Önce şunu sorayım. Horlama bir hastalık mıdır? Şimdi horlama tek başına bir hastalık olarak kabul edilmeyebilir. Çünkü horlama aslında nefes alırken uyku sırasında yumuşak damak ve küçük dilin titreşimi sonucu oluşan kaba bir ses. Bu toplumda aslında yaygın görülen bir davranış. Hepimiz biraz yorgun olduğumuz zaman, biraz da böyle kaslarımızı gevşetecek ilaçlar ya da bazı içecekler aldığımız zaman böyle bir sorunla karşılaşabiliriz. Ama bazı kişilerde bu her gece görülen bir olay. Buna habitüel horlama diyoruz. Onun kilosu, yaşı, yüz, damak ve yumuşak damağının yapısı bunlara neden oluyor. Bazı burunda ve genizdeki tıkanıklıklar bunlara sebep olabiliyor. Ama horlamanın şöyle bir durumu var. Uyku apnesi dediğimiz, daha çok korktuğumuz ve mutlaka tedavi etmeli dediğimiz bir hastalığında oldukça başlıca spesifik semptomu. Yani tüm horlama hastalığı, horlama eşittir hastalık değil ama uyku apnesi hastaların hemen hepsi horluyor. Horlama var. O zaman şunu herhalde horlamayla uyku apnesini birbirinden ayırmak lazım o zaman. Evet. Yani horlama ve uyku apnesi aynı şey midir? Şimdi kişilerde... Hayır, aynı şey değil. Yani bunu zaten tanı ve tedavi kısmında söyleyeceğim. Horlama uyku apnesinin bir semptomu ama tüm horlayan hastalar telaşlanmasın. Bizde uyku apnesi olmayabilir de. Ama uyku apnesi olan tüm hastalarda horlama mevcut. Biraz karışık oldu ama biraz sonra daha aslında detaylı çok güzel anlatacağız. anlattın. Yani horlamanın bir hastalık olmadığını en azından şimdi öğrenmiş olduk. Evet. Onu biliyoruz. Peki uyku apnesi bir hastalık mıdır ya da uyku apnesi nedir? Uyku apnesi çok ciddi bir hastalık aslında. Topluma şöyle bir baktığımız zaman toplumun %2, %4'ünü etkiliyor ama obez dediğimiz kilolu kişilere, yetişkin kişilere baktığımız zaman özellikle de vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olan obez kabul ettiğimiz kişilere baktığımız zaman bu oran %40'lara çıkıyor. Ve erkekleri çok daha fazla etkiliyor ve yaşla birlikte 60-65 yaşına kadar gittikçe de artan bir durum. Uyku apnesinde ne oluyor? Biz neye uyku apnesi diyoruz? Uyku apnesinde nefes alırken 10 saniye veya daha üzerinde nefes duruyor. Yani bu nefes durmasının nedenleri lokal hava yollarındaki bir kolaps, obstrüksiyon, tıkanıklık olabileceği gibi santral merkezi sinir sisteminin bir sorunu da olabilir. Ama sonuç olarak uykuda biz 10 saniye ve daha fazla süreli nefes almıyoruz veya nefesimiz çok yavaşlıyor. Biz bunu belli bir dereceden sonra hastalık kabul ediyoruz. Çünkü düşünsenize uykunuzda 10 kez, 20 kez, 30 kez saat başı nefesiniz kesiliyor. Vücudunuz hipoksik kalıyor, oksijensiz kalıyor.
Bunun derecelerine göre bu çok ciddi, hem kişiye zararı olan hem de topluma zararı olan bir takım sorunlara yol açıyor. Ortaya çıkıyor. Peki Senemciğim, normalde sağlıklı bir uyku nasıl olmalı? İlk önce hani sağlığı bildikten sonra belki hastalık kısmı daha iyi anlaşılacak. Aynen öyle. Uyku hastalıkları diye bir baktığımız zaman 85'in üzerinde, 85 civarında uyku hastalığı tanımlanmış. Bunlar 8 ana grupta ve bunların 4'ü uykudaki solunum bozuklukları hastalıkları. Ve uyku apnesi de bu hastalıkların önemli bir kısmını oluşturuyor. Sağlıklı bir uyku yaşa göre değişir. Yani bebeklerin, yeni doğanların 3'te 2'si uykuyla geçer günün. Yaşla birlikte bu uyku ihtiyacı azalmakla birlikte uykuyu şöyle tarif edebiliriz. Her an döndürülebilecek bir bilinçsizlik hali mevcut. Kişi bilinçsiz bir vaziyette dinleniyor ama her an onu uykudan uyandırabiliriz. Diğer komadan farkı. Bu durumda tüm kaslarımızda, vücudumuzda bir rahatlama oluyor. Ritmimizde, solunum sayımızda bir rahatlama oluyor ve bu uyku hep aynı şekilde stabil gitmiyor. Uykunun evreleri var. Yani hafif uykudan gittikçe derinleşiyoruz. Sonra REM dediğimiz bir uyku dönemine geliyoruz ki biz bu dönemde tüm kas aktiviteleri sıfırlanıyor ama bununla birlikte rüyaları gördüğümüz o faza geçiyoruz. O fazda bu siklus diyelim 90 dakikada bir değişiyor. Yani 90 dakikada bir biz başa dönüp tekrar bu siklusu yaşıyoruz ve bu siklus içerisinde şöyle bir durum söz konusu. Sağlıklı bir uykuda bizim vücudumuzda beyne giden kan akımımız artıyor. Garip bir şekilde beynin metabolizma hızı artıyor. Yani aslında beynimiz kendini yeniliyor. Bir sonraki güne, bir sonraki aktiviteye vücudu hazırlıyor. Evet, metabolizmamız yavaşlıyor, bağırsak hareketlerimiz, kalp ritmimiz yavaşlıyor ama beyin hareketlerimiz, beyin dalgalarımız aynı şekilde değil. Onlar hala çalışıyor ve sizi gün içerisinde yaşadıklarınızı ve yaşayacaklarınızı size hazır hale getirmeye çalışıyor. O sırada birçok hormon yükseliyor. Özellikle çocuklardaki büyüme hormonu o dönem yükseliyor. Emziren kadınlardaki prolaktin o dönem yükseliyor. Yani sağlıklı bir uyku bilişsel bir aktivitenin en önemli sağlayıcısı, etkeni. Evet. Peki Senem, normalde sağlıklı insanların ne kadar uyuması lazım? Yani bizim için hani belli bir kriter var mı uyku saati için? Şimdi biraz önce söyledim ya, yaştan yaşa göre değişiyor. Yani bebeklerde günün 3'te 2'sini uykuyla geçirirken yetişkin bir insanda bazılarında az bazılarında çok olabilir ama 7,5-8 saatlik bir uyku yeterli oluyor. Ama bu uykunun kalitesi önemli. Biraz önce söylediğim gibi. Yani tüm bu uyku evrelerinin derin uykuya geçiş önemli. Bir de bazen insanlar şey hatası yapıyor ya, yani geceliği işte çalışarak geçireyim. Gece biraz daha yoğun aktivite yapayım, işte sabah gündüz daha uyurum diye. Halbuki uyku ritmini daha çok bozmuş oluyor. O sirkadyen ritim dediğimiz birbirini tamamlayan döngü şeklinde. Çünkü gece yapmış olduğumuz uykuyla gün içine taşırdığımız uyku arasında aslında çok fark var. Kalitesini orada düşürmüş oluyoruz aslında. Kesinlikle farklar var. Zaten hani biz hastalara uykuyla ilgili bir uyku hijyeninden bahsediyoruz öncelikle. Uyku hijyeninde nedir? Düzenli olarak aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaktan bahsederiz. Gün içerisinde küçük uyku kaçamaklarından uzak durmayı, akşam yatmadan önce işte kafeini fazla almayın, belirli yiyeceklerden uzak durun, bulunduğunuz ortamı sessiz ve karanlık olsun. İşte biz odalarımıza televizyondur, telefondur çok sokmaya başladık maalesef ya. Aslında hani kaliteli bir uyku için uyaranlardan uzak, belli bir ritüelde uyumak gerekiyor ve hatta iyice uykunuz gelmeden yatağa girmemek de gerekiyor. Hani yatakta sağa sola dönmek yerine tam uykumuz geldiği anda yatağa girmek gerekiyor. Şimdi sevgili Senemciğim, biz hiçbirimiz horlamayı kabul etmiyoruz. Uyku apnesiyle ilgili sıkıntımız, kişi kendinde uyku apnesi olduğunu anlayabilir mi? Şimdi şöyle, hastaların bir grubu horladıkları için eşleri tarafından ve aile üyeleri tarafından, askerde ya da yurtta kalıyorsa arkadaşları tarafından uyarılıyorlar. Ve genelde hani bize iki çeşit hasta grubu geliyor. Bir hani horluyorum diye geliyorlar. Uyku apnesinden çok haberi olmayan bir grup. Eşleri artık çok rahatsız olmuş. Ev halkı oda değiştirmiş. İşte odasının kapısını kilitlemiş ama hala horluyor. Bir grup hasta o şekilde geliyor. Biz konuştuklarımızla bunu anlayabiliyoruz.
Bir grup hasta başka bölümlere gidiyor. Sabahleyin işte baş ağrısıyla uyanıyorum diyor. Kronik yorgunum, acaba bende bir kansızlık, bir hastalık var mı diye geziyor. Çünkü gece uyuyamamalarının sonucunda gündüz bu kişilerin hani semptomları nelerdir, nelere bakıp ben uyku apnesiyim diye düşünecekler diye sorarsak, gündüz uykululuk hali, uykunun yetmemesi durumu, sabah baş ağrısıyla uyanmak, çok önemli. Konsantrasyon bozukluğu, tiyatroda, araba kullanırken bile bir toplantıda uyuyakalmak ya da hep böyle bir uykulu halde gezmek, hafızada böyle unutkanlıkların olması, böyle hızlı tepki verebilecek işlemlerde tepkilerin yavaşlaması. Özellikle kadın hastalarımızda bazen hiç böyle değil de kendini tamamen kronik yorgunluk ve depresyon belirtileriyle kendilerini gösteriyor. Yani o hastalarda başka yerlere gidebiliyor. Düzelmeyen ritim bozuklukları, nedeni anlaşılamayan hipertansiyonlar, insülin dirençleri, şeker hastalıkları gibi başka branşların da kapısını çalabiliyorlar. Belki bizde fibromiyajinin de kökeninde var. Kesinlikle. Uykuyla ilgili. Çünkü her yerim ağrıyor deyip gelen hastalarımız çok fazla. Hiç onlarda işin açığı uykuyu çok ciddi belki sorgulamıyoruz ama uykuyu da iyi sorgulamak lazım. Peki uyku apnesini hangi tip insanlarda daha fazla görüyorsunuz? Uyku apnesi aslında ilk tariflendiği dönemlerde Pickwickian sendromu diye tariflenmiş. Charles Dickens kitabında bir karakter var. Böyle oturduğu koltukta hep uyuyan, oldukça kilolu bir hasta. Evet. Ama genel olarak erkeklerde daha sık görülüyor maalesef. Obez hastalarda daha sık görülüyor. Yaş önemli bir kriter. Tabii altta yatan hipotiroidisi varsa, kas hastalığı varsa, ilaç kullanımı varsa, alkol kullanımı varsa, sigara kullanımı varsa, yüz malformasyonu, işte çenenin çok geride olması, önde olması, dilin büyüklüğü gibi bir kroniofasyal anomalisi varsa bu kişilerde biz daha sık görüyoruz. Çok net bir şekilde kilo çok önemli ama bu kilo şu şekilde, özellikle en önemli kriterlerden biri boyun bölgesinin yağlanması ve karın bölgesinin yağlanması. Boyun bölgesinin yağlanması, bu faringel dediğimiz yutak borusunun çevresinde, havanın geçtiği bölgelerdeki kasların çevresine aşırı yağlanma. Özellikle erkeklerde kadınlardan daha fazla sık görülmesinin nedenlerinden biri, hani kadın tipi obezite biraz daha kalça ve basene yığılmış, erkeklerde biraz daha boyun ve göbek çevresinde olduğu için hani erkeklerde bir bu nedenle, bir de hormonal nedenlerle kadını östrojen ve progesteron belli bir seviyeye kadar koruyor birçok hastalıktan. Burada da koruyucu etkisi var. İkinci sıkıntı bu karın bölgesindeki yağlanma. Yine diyafragmamıza, akciğerimize, o interkostal bölgemize bası yapıp akciğer kapasitesinin azalmasına sebep oluyor. Özellikle kısa boyun ve boyun çevresi erkeklerde 43 santimden fazlaysa, kadınlarda 38 santimden fazlaysa, body mass indeksi 30'un üzerinde yüksek, hani obez kabul ettiğimiz kişiler de risk grubunda. Onların daha çok dikkatli olması lazım bu durumda. Kesinlikle daha dikkatli olması lazım. Biraz önce de konuştuk ya, şimdi uyku apnesi olan kişiler biraz da en azından hani belki ben gece nefesim kesilerek uyanıyorum diyor belki bazı kişiler. Nereye gitmeli? Hangi polikliniğe başvurmalı? Şimdi uykuda nefesle ilgili problemler ve horlama gibi problemler olduğu zaman aslında ilk çalacakları kapılardan biri kulak burun boğaz hastalıkları. Yine bu uyku ve akciğer problemleri bir arada gittiği zaman göğüs hastalıklarına, yine uykuda huzursuz bacak veya bazı bir takım uykuyla ilgili bozukluklar, santral apneler de olabilecek, nöroloji olabilir ama genel olarak solunum yollarının bir kontrol edilmesi gerekiyor. Yani burnunda bir eğrilik var mı? Yumuşak damak, küçük dil, bademcik bölgesinde bir gevşeme, kolaps dediğimiz tıkanma var mı? Çene ölçümleri, hani o oklüzyon dediğimiz çenenin önde geride olması ile ilgili bozukluklar var mı? Dil arkayı kapatıyor mu? Hatta flexible endoskopla burundan girerek tüm solunum yollarını görebiliyoruz. Hani nefes alıp verirken nerelerde çökme oluyor? O açıdan hani ilk aslında başvurulabilecek yer, çünkü bu hastaların çoğu da horlama hastası olduğu düşünülürse ki bazıları basit horlama hastası olabilir. Bu yüzden bir kulak burun boğaz bölümünden başlayıp horlamalarına sebep olabilecek tıkayıcı bir durum söz konusu mu? Ona bakmaları lazım. Ondan sonra zaten hekim onları
anamnezde bazı şeyleri sorarak onları yönlendirecek. Yönlendiriyor. Yani aynı anda kulak burun boğazdan başlayıp zaten eğer kulak burun boğazla ilgili bir problem yoksa diğer kısımlardan kaynaklanabilir diye zaten uzman arkadaşlar yönlendiriyorlar. Tabii yani Sizin de bunun bir yaptığınız uyku problemi mi, Başka bir nedir sorun. olduğunu bir hikayeyle sorguluyoruz. İşte biraz önce söylediğimiz aslında basit anketler, bazı skalalar ortaya çıkarılmış. Bu skalalarda mesela puanlamalar da yapılıyor. Ben bu skaladan bir örnek vereyim. Kişi kendini evde şöyle sorgulayabilir. Ben işte sabah baş ağrısıyla uyanıyor muyum? Tiyatroya, toplantıya gittiğim zaman uyku durumum nedir? İşte araba kullanırken kırmızı ışıkta bile uykum geliyor mu? Televizyon izlerken uyuyor muyum? En önemli şeylerden biri tanıklı apne. Yani kişinin eşi onu geceliğin dürtme ve uyandırma isteği hissediyor mu? Çünkü genelde şöyle oluyor. Eşimin horluyor, arada böyle bir sesi kesiliyor. Ben onu bir dürtüyorum. Acaba ne oldu diye merak ediyorum. Sonra o kaldığı yerden devam ediyor. O zaman tanıya girelim. Tanıya Uyku girelim. apnesinin tanısını nasıl koyuyoruz? Hasta size Birincisi geldi. hasta geldi. Bize sadece horluyor olabilir. Hikayede bu biraz önce söylediğim şikayetleri soruyorum. Yani gündüzki şikayetleri sorguluyorum. Başka sistemik hastalığı var mı? Akromegalisi, hipotiroidisi gibi hipertansiyonu var mı diye sorguluyorum. Zaten genel olarak boy kilo oranına bakılıyor ve onlarla ilgili ölçümler yapılıyor. Onlar çünkü standartta biraz önce söylediğim o boyun çevresinin kalınlığı ve body mass indeksi yani boy ve kilo oranları önemli. Kulak burun boğaz muayenesinde de burundan başlayarak burun içerisinde bir deviyasyon, eğrilik var mı? Ağzımıza baktığımız zaman, normal boğazına baktığımız zaman kişilerin yumuşak damağını ve küçük dillerini görmemiz gerekiyor. Ama bu kişilerin yumuşak damak ve küçük dil o kadar aşağıya sarkmış oluyor ya da dil o kadar büyük oluyor ki baktığınız zaman hiç pasajı yani boğazın arka duvarını göremiyorsunuz bu kişilerde. Bu kişilerin yine boyun mesafelerinin kısa olduğunu fark ediyorsunuz. Endoskopla baktığın zaman dil kökünün gırtlağın üzerine doğru yer değiştirmiş olduğunu ve orayı daralttığını görüyorsunuz. Tabii bütün bunlar sizi belli bir şeye yönlendiriyor. Bu kişi uyku apnesi olabilir. Ama bundan sonra yapmamız gereken şey yani gold standart dediğimiz tanıda mutlaka olması gereken ikinci basamak uyku testi. Peki şunu sorayım. Hastalığı önlemek, uyku testini zaten uzun konuşacağız sizinle. Çünkü kliniğinizde bunu yapıyorsunuz. Testlerin sonuçlarında çok iyi olduğunu biliyoruz. Ona göre yapılan tedavilerin de çok iyi olduğunu biliyoruz. Bu hastalığı önlemek için tedavide kişilerin yapabileceği bir şeyler var mı? Var aslında. Hani biraz önce söylediğim şeyler, uyku hijyeniyle ilgili bahsettiğim şeylere dikkat etmek. Hani genel olarak sağlıklı bir uyku için. İkincisi kilo ile ilgili mücadele. Tabii burada şöyle bir kısır döngü de olabilir. Bu işin komplikasyonlarını anlatırken şunu belirteceğim. Horlama ve apnesi olan hastaların gece salgıladıkları bazı maddeler yüzünden insülin dirençleri ve tip 2 diyabetleri olabiliyor. Buna bağlı kilo problemleri olabiliyor ve hastalığın kendisi de obeziteye yol açabiliyor. Artı obezite de bu hastalığa yol açabiliyor. Aralarında bir kısır döngü var. Ve bazen gerçekten ciddi bir kilo savaşı, kilo kaybetmek, özellikle hafif orta derecedeki apneleri ilaçsız veya herhangi bir şeysiz yarıya yakın tedavi edebiliyor. Yani daha başlangıçtaysanız eğer kilo vererek, kilonuzu kontrol ederek, sigarayı bırakarak, alkol tüketimi veya ona benzeyen bazı kaslarınızda gevşeme, beyinde sakinlik yaratacak ilaçları kullanılıyorsa bırakılarak aslında iyi de beslenilerek düzenli aktif bir yaşantı yaşayıp uyku hijyeniyle ilgili biraz önce söylediğim şeylere dikkat ederek hastalar hafif ve başlangıç durumunda ise kendilerini bu şeyin içerisine girmeden kurtarabilirler. Ama biraz önce söylediğim gibi uyku apnesi varsa artık oluşmuşsa kilo vermek de çok zor oluyor. Şimdi sizin kullandığınız bir uyku laboratuvarınız var hastalara. Bu uyku laboratuvarına apne tanısı şüphelendiğiniz hastaları gönderiyorsunuz. Onun skorlarına göre de tedavi programı düzenliyorsunuz. O laboratuvarda nasıl oluyor? Neler yapıyorsunuz? Hastayı ne bekliyor? Birazcık ondan bahsedelim. Çünkü insanlar bilmiyorlar uyku laboratuvarı nedir. Aynen öyle. Aslında biz uyku laboratuvarına hastalar gelirken şunu söylüyoruz. Bir gece burada yatacaksınız. Evinizde yatmayacaksınız. Hastanede yatacaksınız. Bunun verdiği bir anksiyete oluyor kişilerde. İşte ben çok zor başka bir yerde uyurum gibi. Diyoruz biz evden hangi pijamalarınızda yatıyorsanız, hatta hangi yastıkla yatıyorsanız onunla gelin. Tabii ki
hani yanlarında çok fazla kimse istemiyoruz. Bazen hani işte eşini de isteyenler olabiliyor ama genel olarak mümkün olduğunca ev ortamı gibi hazırlanmış hastane odasından ziyade hani ev tipi bir yatak ve ortam hazırlamaya çalıştık laboratuvarda. Bütün laboratuvarlarda olması gereken o. Tek sıkıntı tabii bizde bazı kablolar bağlıyoruz hastalarımıza. Bunu söylüyoruz. Yani çünkü biz uyurken onda bazı değerleri kaydetmemiz gerekiyor. Beyin dalgalarına bakıyoruz. Biraz önce söyledim, uykunun evreleri vardı ya. Bu evreleri rahat rahat yaşıyor mu bu hasta? Hafif uykudan derin uykuya dalabiliyor mu? Uykunun tüm evrelerini yaşayabiliyor mu? Ona bakıyoruz. Uyku EEG'si için kafaya elektrotlar koyuyoruz. Burundan ve ağızdan solunumu ölçmek için hani nefes duruyor. Onu yakalamamız lazım. Onun için bazı maskeler takıyoruz. Göğüse, karına bazı küçük kablolar takıyoruz ki bu sırada solunum hareketleri, göğüs ve karın solunum hareketleri var mı onları kaydediyoruz. Huzursuz bacak sendromu için özellikle bacağa EMG dediğimiz küçük elektrotlar takıyoruz ki bu hastalarda yatakta çok dönme, bacaklarda istenmeyen hareketler meydana gelebiliyor uykusunu bölen. Onları kaydediyoruz. Bunun dışında oksijen satürasyonu, EKG'si, göğüs hareketlerini kaydeden çok sayıda 36-40'a yakın kayıt alabileceğimiz bir sistem. Çok güzel. Sonra onları bir kere zaten teknisyenimiz var. Gece boyunca sizi izleyip takip eden bir ihtiyacınız olduğu zaman hemen o duruma el koyan. Ve hastane ortamında yapıldığı için hemşireler de var zaten. Sizi yatırıyoruz ve gece kayıtları alıyoruz. Eğer iyi uyumadığınızı düşünürsek bazen uyku testini tekrarlamamız gerekebiliyor. Çünkü en az bir 4-5 saatlik bir uyku olması gerekiyor ki biz sağlıklı bir tanı koyabilelim. Özellikle bazı nörolojik hastalar, belki uyku apnesi değil de nörolojik ve psikiyatrik hastalıklara bağlı uyku evrelemesi yaptığınız zaman belki 2 gece bile yatırmak gerekebiliyor. Ama kabaca kişiler bir gece boyunca akşam 8.30-9'da gelip işte uyuma saatleri neyse ondan itibaren kayıda başlayıp sabaha kadar 8-9 saatlik bir kayıt alıyoruz. Buna hastalar mesela hani yerini yadırgayan çok fazla oluyor, uyuyamadım. O tip durumlarda ilaç falan kullanmıyorlar. Sadece spontan kendi uykusu halinde hastalar. Çünkü biz ilaç altında uykuyu değerlendirmek istemiyoruz. Biz evde nasıl normal uyuyorsa, evinde uyur gibi kişi. Kayıtları ona göre tutuyorsunuz. Onu almamız lazım. Çünkü bizim onu uyuttuğumuz zaman mutlaka o uyutmak için verdiğimiz ilaçların çoğu bu solunum kaslarını da etkiliyor çünkü. Etkileyecek, uyku merkezini etkileyecek ve sonuçlarımız yalancı pozitif ya da yalancı negatif çıkabilir. Yani bizi yanıltabilir. Bazen bana soruyorlar çünkü uyku laboratuvarı deyince sanki hastayı orada siz uyutuyormuşsunuz da dışarıdan ilaç verip hasta uyuyormuş. Hayır, Kayıt öyle. kesinlikle. Hastanın tamamen kendi evinde, kendi yatağında nasıl uyuyorsa sadece farkı üzerinde kablolarla beraber belli kayıt yapmanız. Kayıtlarla beraber bu da hastanın herhalde uyku apnesindeki tedavi şeklini de ona göre belirleyecek almış olduğunuz verilerle. Kesinlikle. Peki bir şey söyleyecektin sen. Yani hatta şöyle söyleyeyim, basit tarama testlerimiz de var bizim. Aynı evde EKG holterleriyle hastalarımızı kablolar bağlayıp eve gönderiyoruz küçük cihazlarla. Buna yakın şeyler de var. Yani çok fazla emin olmadığımız, tarama amaçlı kullandığımız birkaç tane kablosu olan oksijen satürasyonunu ölçen ev tipi cihazlar da var. Hani onlar da yapılabilir. Ama hani onlarda da şüpheli bir şey bulduğumuz zaman ve tedavi etmek istediğimiz zaman yine hastaneye yatırıyoruz. Yani hastanede yatmasının temel nedeni bizim kayıt almamız. Evet. Kayıt önemli çünkü. Kayıt önemli. Tedavi ona göre olacak Tabii çünkü yapalım. kesinlikle. Peki. Çünkü biz orada siz soracaksınız şimdi ama tedavi yeni. Tedaviden ziyade orada uyku apnesini ben ertesi gün mesela bakıyorum. İlk yaptığım şey uyku dalgalarına bakmak ve biraz önce söylediğim uykunun 1, 2, 3. evresi ve REM dediğimiz evrelerine giriyor mu? Giremiyor mu ona bakıyoruz. Bu önemli bir şey. Hani o siklusları tamamlıyor mu? Kaliteli bir uykusu var mı? İkinci baktığımız şey solunumdaki o durma sayıları. Onları tek tek işaretliyoruz. Gerçekten tek tek o 8-9 saatlik kaydı 30 saniye ekranda görünerek biz onu inceliyoruz ve toplam gece kaç kez nefesi durmuş, apne diyoruz buna, kaç kez nefesi yavaşlamış, hipopnet diyoruz. Bunlara bakıyoruz, oksijen satürasyonu düşmüş mü, solunum eforu durmuş mu? Niye buna bakıyoruz? Çünkü 2 tip apne var. Bir, obstrüktif apne dediğimiz tıkayıcı apne. Yani boğazda, laringste, gırtlakta, yumuşak damakta bir çökmeye, kolapsa bağlı bir apne var. Bir de direkt uyku merkezinde santral kökenli bir apne var.
O santral kökenli apnede burada hiç bir tıkanıklık olmasa bile tüm kaslarda ve solunum kaslarında faaliyet durduğu için de apneye girebiliyor hastalar. Bir kere bunu ayırt etmek için bu şeylere bakmamız Önemli. gerekiyor. Sonra ona göre apnelerin saat başına düşen miktarına bakıyoruz. Biz buna apne indeksi diyoruz. Apne hipopne indeksi diyoruz daha doğrusu. Saatte 5'in altındaysa, 5 ve altındaysa biz buna apne hastası olarak kabul etmiyoruz. Tamam. Basit horlama hastası diyoruz. 5-15 ise hafif diyoruz. 15-30 ise orta diyoruz. 30'un üzerindeyse ağır diyoruz. Bu da bizim tedavi şekillerimizi etkiliyor. Belirliyor. Tedaviyi hangi gruba veriyorsunuz? Tedavi aslında hepsine veriyoruz. Ya sadece farklı şeyler yapıyoruz. veriyoruz. Tedavi edebiliyor muyuz peki? Onu sorayım. Şöyle tedavi edebiliyor muyuz? Evet diyeceğim aslında. Ama hani özellikle ağır apnelerde şunu yapmıyoruz. Aynı hipertansiyonda ya da kalp hastalığında olduğu gibi. Yani siz nasıl günlük ilacınızı alırsanız o gün hipertansiyonunuz kontrol altına alınır. Bazı apne çeşitlerinde de hani bir maske biraz sonra söyleyeceğim. Onu kullanmanız gerekiyor her gün düzenli her uykunuzda. Şimdi basit horlama hastaları ve hafif düzeydeki hastalarda ilk önce biraz önce söylediğimiz koruyucu önlemlerden bahsediyoruz. Yani hasta aslında biraz kiloluysa, sigara tüketimi varsa, alkol kullanımı varsa, belki onun bu alışkanlıklarından vazgeçirip kilosunu kaybettirebilirsek, makul bir seviyeye çekebilirsek inanılmaz derecede hasta rahatlıyor zaten. Basit horlama hastaları için de bu horlama tıkanıklık nerede ona bakıyoruz. Eğer burundaki bir eğrilik varsa bir septoplasti ameliyatıyla, yumuşak damak bademcik bölgesinde bir problemi varsa onların cerrahileriyle, yani dar olan pasajı açmayla problemler çözülebiliyor bu basit horlama hastalarında. Ama hafif orta düzeye gelince, hafif orta düzeyde de aslında gene cerrahi artı bu yaşam şekliyle ilgili modifikasyonlar gündeme geliyor. Ama biz şunu biliyoruz ki 20'nin üzerine çıktığı zaman apne hipopne indeksi otomatik olarak kalp hastalıklarıyla ve diyabet gibi diğer metabolik hastalıklarla bir yakın ilişkisi var. Riski 2'ye 3'e katlıyor. Çok fazla. O yüzden de hani ağır derecede olan apne hastalarına 30'un üzerine geçmiş apne hastalarını mesela bugün raporladığım hastaya maske tedavisi önerdik. Saatte 58 kez nefesi duruyordu. Çok fazla. Yani saatte 58 kez nefesi duruyordu ve vücudunun beyin dahil birçok organına oksijen gitmiyordu. Böyle durumlarda sadece tek başına cerrahi yapmak sorunu çok fazla değiştirmiyor. Yani burada artık sistemik bir hastalık. Hatta bu hastaları kilo verdirmek de çok zor. Çünkü biraz önce söylediğim o kronik döngüye girmiş oluyorlar. Siz önce bir onun apnesini rahatlatacaksınız. Sıfırlamaya ya da böyle en aza hale getireceksiniz ki o kişinin hormonları düzelecek, uykuları rahatlayacak ve insülin direnci çözülecek, kilo vermeye başlayacak. Diğer türlü onu kırmak da zor çünkü. Aynen öyle. Yani hastalarımızın dediğim gibi basit horlama hastalarında daha çok davranışsal tedavi ve diyet büyük bir diyet, işte yaşam şeklini değiştirmek, eğer obstrüksiyon varsa bunu gidermek yeterli olurken orta ve ağırın üzerinde cerrahiden biraz daha uzaklaşıp gece kullanmak üzere maskeler yazıyoruz. Bu maskeler nelerdir? Bu maske kullanımını da aslında biz yine ikinci bir testle yapıyoruz. Şimdi hastamızın apne hipopne indeksi 58 çıktı. Şimdi ben onun ağır bir apne hastası olduğunu zaten gördüm. Neredeyse dakikada bir böyle nefesi gidiyor ve oksijen miktarı 60'lar ile 80'ler arasında gidip geliyor. Bu ani kalp durmasının olan hastalar bu gruplar değil mi? Evet, bu grupta. Kalbi ani durdu denilen hasta grubu. Kalbi ani durduğu denilen bu kişilerde sol kalp yetmezliği, pulmoner hipertansiyon, esansiyel hipertansiyon gibi koroner arter hastalığı, konjestif kalp yetmezliği gibi rahatsızlıklar gelişebiliyor. Yani ve bu hastalar genelde morbid obez hastalar da olabiliyor ve hatta bazılarına dürüst davranmak gerekirse bariyatrik cerrahi dediğimiz hani obezite cerrahilerine de yönlendirmek gerekecek düzeyde hastalar oluyor. Zaten hani bu obeziteyle ilgili televizyon programlarına baktığınız zaman çoğu hastanın kullandığını görürsünüz gece. O CPAP ya da otosipap, BiPAP dediğimiz maskeler. Size gece ne yapıyor bu maske? Pozitif basınçlı hava veriyor.
Sizin solunum yollarınız nefes alırken böyle çöküyor ya, yumuşak damaz küçük diliniz. O belli bir basınçla hava vererek bunları iterek orayı Açıyor. genişletiyor. Ve bunu kullandığınız zaman yapıyor. Yani siz onu kullanmazsanız o gece olmuyor. Siz gene apneik bir şekilde Yaşıyorsunuz. uyuyorsunuz. Mesela bu hastalarımız için ne yapıyoruz biz? Gördük, diyoruz ki sizin maske kullanmanız uygundur. Maske kullanımı için de kişiye özel bir durum. Yani size otosipap cihazı, bana bir pap cihazı, ona başka bir cihaz uygun olabilir. Bana 10 santimetre suyla basınçla hava verdiğim zaman benim boğazımı açabilir ama sana 18 verilebilir. Bunun ayarlanması gerekiyor. Bunun için de yine aynı uyku testinden yararlanıyoruz. Titrasyon diyoruz biz buna. Hastayı yine yatırıyoruz. Bu sefer bir maske bağlıyoruz. Ve o maskeden onun apneleri rahatlayıncaya kadar, rahat uykuya geçinceye kadar belirli bir protokolde basınçları arttırarak, değiştirerek bir uygulamaya gidiyoruz ve en sonunda uygun bir nokta yakaladığımız zaman teste devam ediyoruz ve dün yaptığımız hastanın mesela titrasyon sonucunda 58 olan apne indeksi 5'lere düştü. Yani ne oldu? Tam böyle hafif diyeceğimiz hastalık sınırına geldi. Yani bu kişi o cihazı kullanırsa neredeyse hastalığı o gece hiç apneye girmeden ve ilginç bir şey de gözlemledim yine hastada. Uyku evresinde de hiç derin uykuya dalamıyordu. Çünkü apne demek kişinin uyanması demek. Yani her nefes alamadığı zaman vücut ona şey söylüyor. Ölüyorsun, nefes alamıyorsun, uyanman gerekiyor diyor. Her seferinde bunu söylüyor. Sen derin uykundan tekrar başa alıyorsun. Belki gözlerini açmasan bile o uyku evreleri içerisindeki uyanıklık evresine doğru geçiş yapıyorsun. Yani vücudun hiçbir zaman dinlenemiyor. Çok vücudun her zaman sana diyor ki kalk uyan, sende bir şeyler oluyor. Kalk uyan, sende bir şeyler oluyor diyor ve sana oksidatif stres dediğimiz bir şey var. Gereksiz oksidatif dediğimiz oksijen radikalleri salıyor vücuda. Vücuttaki en büyük yorgunluk sebebi, yıkım sebebi belki de. Aynen öyle. Yine sempatetik zincir dediğimiz adrenalin benzeri kişileri savaşmaya yani aslında savaş hormonudur adrenalin. Sizi böyle tehlikelere karşı korur. Ama uykuda diyor ki sen diyor hani nefes alamıyorsun, uyan. Bak ben hormonları salgıladım. Damarlarına artık daha çok yük bindirdim. Vücuduna kan gitmiyor. Bu tip hormonlar salgılanıyor. Sonra kalbe yüklenmeye başlıyor vücut. Tabii. Ona bağlı Normalde akciğere yüklenmeye başlıyor. aslında uyurken bizim ritmimizin düşmesi, kardiyak output dediğimiz kalbin pompaladığı basıncın, kan basıncın azalması gerekiyor. Yani onların yenilenmesi gerekiyor. Gün içerisinde yaşadığımız belki o stresin tamamen işte gece boyunca biraz önce dediğin gibi ertesi güne hazırlık, bir sonraki güne hazırlık, yaşamış olduğumuz günü dinginleştirme aslında uykunun onun için olması lazım ama bunların hiçbirini o hastalar yaşayamıyorlar. Yaşayamıyorlar. Tam tersi uyku sarhoşu denen bir duruma geliyorlar. Şöyle bir şey var. Hani biz bazen işimiz çıkıyor, yolculuğa gidiyoruz, tatile gidiyoruz, uykularımızı erteliyoruz ya, uykuya borçlanıyoruz. Ve eninde sonunda sizde 3 gün, bende 5 gün sonra bir bakıyoruz biz çökmüşüz. Evet. Artık hiçbir şey yapamaz hale geliyoruz ve bir uyursak da saatlerce uyuyoruz. Uykudan alacağımızı alıyoruz. Yani uykuya borç olmuyor. Uykuya borç Gene bakılmıyor. Alacağını alıyor. Çünkü eğer bunu yaptığınız zaman hani kronik bir şekilde uykusuz kaldığınız zaman anksiyete ve ciddi anlamda depresyon geliyor. Yani gece uyuyamayan kişiler mutlu kişiler olmuyor. Bir de Senem biraz önce bahsettiğin şey çok önemli aslında. İşte peşinden gelen kalp yetmezliği, peşinden gelen akciğer ödemi, hastanın zaten solunum sıkıntısını daha da katlayacak bunlar. Aynen. Gün içerisinde yol yürürken belki nefes almasını daha çok engelleyecek. Yani obez kişileri bile ertesi gün biraz egzersize zorlamış olsan kişi zaten hiçbir şey yapamayacak. Kalp yüklenmesi artıyor zaten kişinin. Aynen. Yani O yüzden tedavi çok diyoruz önemli. Ki, yani bir de şöyle bir şey var. Yanlış yapılan demeyeyim ama şimdi horlama yani hiç uyku testi yapılmadan, uyku apnesi olup olmadığı araştırılmadan sadece horluyor diye gidilip horlama cerrahileri olunduğu zaman uyku apnesini tedavi etmiyorsun. Horlama azalıyor ama uyku apnesi devam ediyor. Sessiz devam ediyor. Ki sıkıntı yaratan zaten uyku apnesi. Aynen yani biz horlamadan korkmuyoruz. Horlama daha çok sosyal bir problem yaratıyor. Eşinize problem yaratıyor, yurt arkadaşlarınıza problem yaratıyor, doğru. Toplu taşımada gidiyorsanız onda Onlara belki biraz problem yaratıyor. Ama uyku apnesi hem size problem yaratıyor hem topluma. Yani
motorlu taşıt kazası. Yani bu Türkiye'de çok fazla yayın yok ama Amerika'da obezite çok yaygın. Bu hastalık da, uyku apnesi de çok yaygın. Bu hastalığa bağlı trafik kazalarında yılda binlerce kişi ölüyor. Belki bizde de çok yaygın. Dediğin gibi daha yeni bilinçleniyoruz belki bu hastalık konusunda. İşte laboratuvarımız var şimdi, artık tanıları belki daha rahat koyuyoruz. Aynen. Onlar belki işte bundan sonraki çalışmalarda biz neye bağlı uyku apnesinde sıkıntı yaşıyoruz? Kazalarımız var mı yok mu? Kalp yetmezliği buna bağlı hastada gelişti mi? Belki bunlarla ilgili yayınları çok daha fazla çıkartacağız bu aşamadan Aslında sonra. şöyle, devletimiz bundan haberdar. Şöyle haberdar, yeni ehliyet kuralları içerisinde sağlıkta aranan kriterlerden birisi de aslında uyku testi sonucu. Kişiler belki bunun ne olduğunu anlamıyorlar ama Bir yıl şimdi içerisinde artık henüz daha tüm kurallar biliyorsunuz tam ayrıntıları bilmiyorum, tam yapılamadı. Yürürlüğe sokulamadı ama önümüzdeki birkaç yıl sonrasında artık uyku apnesi olmadığının ispatıyla ehliyet verilecek. Olacak. Çünkü yurt dışında uyku apnesi olan kişilere uzun yol şoförlüğü ya da işte bunun gibi dikkat gerektirecek görevler, işte makinistlik, tır şoförlüğü ya da böyle çok tehlikeli bir yere gitme gibi işlemler verilmiyor. Yani mutlaka bu uyku testi yapılıyor ve uyku testinde uyku apnesi yoksa alabiliyor ancak. bu tip ehliyetine sahip olabiliyor ya da bu işler için geçerli belgeye sahip olabiliyor. Aslında bizim ülkemizde de bunun için kurallar ve altyapı şeyler oluşturuldu. Hani yazılı belgelerimiz, kurallarımız var ama belki hani her yerde uyku laboratuvarları yaygınlaşmadığı için biraz halkımızı alıştıra gidiyoruz. Ama en azından şunu çok iyi biliyorum. Asistanlık yıllarımda uzun yol şoförlerinin bu uyku testlerinden geçmesi gerektiği düşüncesindeyiz. Çünkü biz de trafikte karşılaşıyoruz. Yani birdenbire kamyon şoförü ya da başka bir şoför uyumuş ve sizin böyle arabayla önünüze doğru geliyor. Bu ciddi bir problem. Artı hani biraz önce söylediğimiz kalp yetmezliği, yüksek tansiyon, bunların ülkenin ekonomisine, sağlık sistemine de bir yükü var. Kişinin de cebine zararı var. Cebine de zararlı çünkü sürekli nedeni bilmeden kardiyolojiye gidip geliyor, psikiyatriye gidip nörolojiye gidiyor, endokrine gidiyor. Sürekli bu branşlar içerisinde dolaşıyor hasta. Belki de yapması gereken şey, başlangıç olarak kendi hayatında yapması gereken şey kilo vermek. Sen maske kullanmak çok zor mu hastalar için? Yani hani gece böyle bir maskeyle yatmak. Hastaların ön yargısı var. Onu bir açıklamak lazım hastalara. Kesinlikle ön yargısı var. Ben bir kulak boğazcı olarak şunu da biliyorum. İşitme cihazlarına da mesela kişinin ön yargısı var. Yani bu tip şeyler onlarda böyle bir eksiklik, bir engel gibi teşkil ediyor. Ama ben diyorum ki bir ay düzgün kullanın. Sizde yarattığı farkı görün. Gündüz aktivitenizi, enerjinizi görün. Bunu söylediğim zaman ve kullanan hastalar genelde şunu söylüyorlar. Artık seyahate giderken falan onu unutamıyorum. Yani her şeyi unutuyorum çantamda ama ben onu unutmuyorum. Konforu arttığı için tabii. Çünkü konforu artıyor. Ertesi gün ne başı ağrıyor, dinç, hareketli, toplantılarına rahat giriyor, gündüz aktivitelerini rahatlıkla yapıyor, depresyonu azalmış, kullandığı tansiyon ilacını bırakmış. İnsülin direnci azalmış, kilo kaybetmeye başlamış ve ondan vazgeçemiyor. Ama bazen şöyle olabiliyor, biraz önce söylediğim bazı hastanelerde sıkışıklık olabiliyor. Titrasyon için ikinci kez yatırıyoruz. Hani size farklı cihaz, bana farklı cihaz dedim ya. O ayarlama yapmadan hani bunun uyku apnesi var, buna işte otosipap yazayım, işte belli bir ortalama basıncı ayarlayayım desin. Çünkü öyle o zaman çok fazla basınç verdiği zaman da sizi rahatsız edecek. Evet. O da uykudan uyandıracak. Boğazınızı kurutacak, burnunuzu kurutacak, sizi boğacak gibi olacak. Yani onun kişiye özel ayarlanması lazım. Yani uygun bir laboratuvarda bir gece boyunca yatıp size hangi cihazın uygun olduğu, hangi basınçlarla verilmesi gerektiği ayarlanması gerekiyor. Bir de cihaz kullanmak için burunda, boğazda bir kitle varsa, bir deviyasyon varsa öncesinde düzeltilmesi gerekiyor. Bazen hani kulak burun boğazı ile başka branşlar aracılığıyla bu maskeyi alanlar kalbi muayenesinden geçmemiş oluyorlar. O zaman da cihazı burnuna takıyor ama burnunda deviyasyon var, hava gitmiyor. İşte boğazına takıyor ama boğazında çok büyük bir darlık var, onu açamıyor. Hani bazen cihaz kullanmak için de ameliyat gerekebiliyor.
Onu zaten gördükten sonra siz endoskopik olarak da bakıyorsunuz. Ona göre yapıyorsunuz O zaten. aslında bir kulak burun boğaz muayenesiyle hatta belki de burundaki eğrilik falan bu teste girmeden önce düzeltilip gönderilirse belki daha iyi bile olabilir. Senem, sen baş boyun cerrahisini de çok iyi yapıyorsun, onu da biliyoruz. Bu trakeostoma açılan hastalarda, hani cerrahi sonrasında işte lareksia olan hastalar diyeyim mesela. Onlarda da bu şekilde uyku apnesi gelişebiliyor mu? Onlarda Hayır. Tam tersine. Trakeotomi uyku apnesinin gold standart tedavisi değil mi? Yani Direkt trakeotomi havalanması açılanlarda asla uyku apnesi olmaz. Ama ağır uyku apnesi olan hastalar bile trakeotomi açılmasını kabul etmiyor sosyal nedenlerle. Yoksa trakeotomi açıldığı zaman tüm üst solunum yollarını bypass ediyorsunuz. Direkt soluk borusuna, trakeaya, akciğerlere hava veriyorsunuz. Bu hastaların asla uyku apnesiyle ilgili sıkıntıları olmaz. Ama dediğim gibi hani günlük hayatımızda ağır uyku apnesi var diye hatta morbid obez hastalara bile gerçekten hani hiçbir şekilde tedavi edemediğimiz hastalara bile hani trakeotomi açmak kabul ettirmek hastaya çok zor olabiliyor. Bazen şöyle bir şey oluyor. Bu hastalarda sigaradan bahsettim ya. Hem sigaraya bağlı koah dediğimiz bir akciğer hastalığı oluyor, hem uyku apne hastalığı oluyor. Buna overlet sendromu deniyoruz. Hastanın daha ciddi sıkıntıları oluyor. Onlarda tedavi şansı gene. Onlarda da yine en iyi şeyler bu hasta grubunda çünkü akciğer hastalığı da var. Yani yukarıyı sadece ameliyat edip açmak yeterli olmuyor. Basınçlı bir havada girmesi lazım. Basınçlı bir havanın verilmesi gerekiyor. Tabii dedim ki maskeyi verirken çok boğazı kurutabilir. Belki o yüzden artık nemlendirici maskeler var. Teknoloji gittikçe bunları daha küçük, daha kompakt, daha kullanılır hale her türlü kişinin yaşam kalitesini artırıyor yani. Kesinlikle. Yani kişi ertesi gün diyor ki ben hiç bu kadar gece güzel uyumamıştım. Ve genelde titrasyon testinden sonra ben ertesi gün hemen koşturarak maske almaya gidenleri çok iyi biliyorum. Evet. Şey çok önemli. Şimdi ertesi gün kalktığında güne yorgun başlamanın yanı sıra unutkanlık çok fazla. Şimdi hipoksi, hani beyne de oksijen gönderemiyorsun kişide. O tip durumlarda ben ertesi gün unutkanlığım çok fazla, kafamı toparlayamıyorum. İşte gün içerisinde uykuya meyli zaten konuştuk. Hele de mesela sağlık sektöründe çalışan bizler için bile çok önemli. Çünkü hepimiz gün içerisinde çok fazla yoruluyoruz ve gece gerçekten sağlıklı bir uykuya ihtiyacımız var. Çoğumuz belki bunun farkında bile değiliz. Hiçbirimiz. Gün içerisindeki belki o yorgunluğumuzu işimizin stresine bağlıyoruz. Halbuki bizim sağlıkçıların da bence böyle bir testten geçme zorunluluğu var diye düşünüyorum yani. Risk faktörleri varsa biraz önce söylediğim gibi mutlaka bir uyku testi zaten onlarda tanıyı direkt koyduruyor. Uyku laboratuvarının en büyük avantajı anladığım kadarıyla hem tanıyı koyuyorsunuz hem de tedavi verecek olduğunuz kişilerde maskeyi ne tarz kullanacaksınız? Ne kadar basınçta kullanacaksınız? Hangi basınçta kullanmamız gerektiğini söylüyor veya cerrahi başarımızı da ölçüyor. Yani hastaya uyku apnesi nedeniyle cerrahi tedavi yaptık. Değişik cerrahi tedaviler var. Yine vaktimiz olursa konuşuruz. Tedavinin başarısını değerlendirmek için de genelde çünkü cerrahi maske tedavisi kadar başarılı olmayabilir orta ağır grupta. Bir 6 ay sonra tekrar bir PSG yani bir uyku testi yapıp baştaki apne indeksinin ne kadar olmuş. Çünkü eğer gene yüksek ortanın üzerindeyse ameliyat olmasına rağmen yine maske kullanmak gerekebilir. Peki ameliyat tekniklerinden kısaca bahsedelim sana. Ameliyat teknikleri aslında bizim muayene bulgularımıza göre değişiyor. Yani muayene bulgumuzda darlığın nerede olduğunu görmemiz, bulmamız gerekiyor. Darlığı gördüğümüz yere göre değişiyor. Bu kişinin darlık eğer yumuşak damak, küçük dil, bademcik bölgesinde ise o bölgeye yönelik ameliyatlar veya o bölgeye yönelik işlemler yapıyoruz. Yani çok fazla sarkıklık yok. Radyo frekansla o bölgelerin sertliğini arttırıyoruz ve böyle hani yumuşak ve sarkan şeyler biraz daha gerginleşmiş oluyor, sıkılaşmış oluyor. Bademcikler çok büyük, yanlardan basıyorsa o bölgeleri çıkartıp yanlara doğru dikerek asabiliyoruz. Küçük dil uzamış, yumuşak damak çok sarkmışsa belki bir iki dikişle onları gerdirebiliyoruz. O bölgelere implant dediğimiz şeyler kullanabiliyoruz. Eğer yumuşak damak değil de dildeyse, dil kökü, dil arkası çok büyük olabiliyor hastalarda. Özellikle çene kısa ise arkaya doğru düşüyor çünkü bu hastalarda. Dil kökünden eksizyonlar veya dili öne çekmek için, çeneyi öne çekmek için ameliyatlar yapılabiliyor. Bazen çok ciddi ortodontik problemleri olabiliyor. Yani bazı çeneler çok geride olabiliyor, maksilla ileride olabiliyor. Bu kişilerde çift çene ameliyatı dediğimiz hem üst çeneyi hem alt çeneyi belirli bir dengeye getirecek cerrahiler yapılabiliyor. Cerrahiler aslında tamamen ihtiyaca ve darlığın olduğu yere göre değişiyor. Yani standart tüm uyku apnelerine şu ameliyat yapılır demek ve hep aynı ameliyatı yapmak
yanlış. Nasıl bir estetik ameliyatta kişinin yüzüne uygun bir burun yapmak gerekiyorsa, işte makyajı nasıl kişiye uygun yapmak gerekiyorsa, burada da darlığın yerine göre Tanıya göre ameliyatı tedavi. yapmak gerekiyor. Standart bir ameliyat yok. Birçok ameliyat denenmiş işin gerçeği. Bu uzun süredir bilinen bir rahatsızlık. Ama gittikçe ağır derecede olan akne hastalarında ameliyattan biraz daha uzaklaşıldığını, basit horlama ve hafif derecelerde ameliyat artı kilo vermenin, alışkanlıkları değiştirmenin daha etkin olduğunu görüyoruz. Ama cerrahi tedavilerin de bazı komplikasyonları olabiliyor. Yapışıklıkları olabiliyor, tekrar sarkmalar olabiliyor, açılmalar, kanamalar olabiliyor. Yetmemesi, hani ameliyata rağmen hala apnenin devam etmesi gibi durumlar olabiliyor. O yüzden hani multidisipliner yaklaşmak gerekiyor. Yani hastanın hem tıkanıklığını açmak, hem komorbidite dediğimiz yandaş sorunlarını çözmek, hem de yaşam standartlarını hastaya değiştirmek için bir motivasyon sağlamak gerekiyor. Yani bunların hepsi bir arada olması gerekiyor. Yani bence uzun zamandan beri işte önceki dönemlerde program yapmıştık. Gerçekten kişilerin sağlığı için, yaşam kalitesi için en önemli şeylerden biri uyku. Ve bunu bence çok güzel değindik. Çok da güzel anlattın Senem. Ağzına sağlık. Kişilerin biraz daha uykuyla ilgili sorunlarına ağırlık vermeleri, apne ve horlama kısmına biraz daha belki dikkat etmelerini, farkındalık yaratmış olduğumuzu düşünüyorum ben. İnşallah çok, öyledir. Kesinlikle öyledir, ona eminim. Çok teşekkür ederim katkılarından dolayı geldiğin için. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda tekrar işinde uzman arkadaşlarla bir arada olmak dileğiyle iyi akşamlar. Hayat ne kadar değerli değil mi? Hem de ilk andan itibaren. Keşfedecek çok yer. Yaşanacak birçok anı, kutlanacak ne çok şey var. Herkes için sağlık.